Мин киткән әҙерәк теге контактта ултырған тигән кис тә инде. Ниндәй кис булһын, иртәнсәк бит уже. Нисек? Институтҡа китте. Икенсе миниатюра башҡорт теле дәресендә. Так, студенттар, бөгөн һеҙгә эш. Мәҡәлде дауам итәһегеҙ. Кешегә соҡор ҡаҙма, яҙығыҙ. Так, эшегеҙ алығыҙ. Давай, давай, давай. Каракинова, тиҙерәк, тиҙерәк, давай, давай. Давай, тиҙерәк. Так, тикшереп алайыҡ ана. Так. Аскарова, ага. Ой, молодец, ҡыҙ. Дөрөҫ, кешегә соҡор ҡаҙма, үҙең төшә. Ага, ой, молодец, биш. Так, Каракинова, кешегә соҡор ҡаҙма? Кешегә соҡор ҡаҙма? Кешегә соҡор ҡаҙма, үҙе ҡаҙыр. Вот бит, ә. Рәшит. Илдар Илгамыш дәресендә хәл. Так, икенсе пип. Убайдуллина. Искандарова. Каракинова. Ярар. Так, аттар бирелмәне. Так, нишләп була берәү? Беләмен, Илдар Илгамыш. Мин иртәнсәк уянып китһәм, һаман йоҡлап ятамсы. Общежитиела булған хәл. Дуҫтар, дуҫтар, мин асыҡтым, мин асыҡтым. Тамаҡ юҡ, аҡса юҡ. Булыша, унан, әйҙә, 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 ҡулыңдан. Гүзәл, әйҙә аҡса. Нимә, зәншү аҡса ебәрмәйҙәрме? Мин киттем Магнит магазинына. Хәсән! Мин продукт алып ҡайттым. 5 килограмм картуф, 3 килограмм рожки, 2 пачки сөт, макарон, спагетти, рис, сыр, колбаса. Йәшәбеҙ! Бер аҙнаға етә. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар, асыҡтырҙы, тамаҡ юҡ. Гүзәлә бабасын әйтте, стипендия еще не светит. Нимә эшләйбеҙ? Мин бик ныҡ асыҡтым. Әйҙә, уҡы, Дания, уҡы, уҡы. Бискәтникларым бөттө. Әй, ошо Гүзәлдең ҡулына. Мин киттем Магнитҡа. Минеке. 5 килограмм картоп, 3 килограмм рожки, 3 килограмм рис, 3 килограмм макарон, 2 пачка сөт, 2 икмәк, сыр һәм колбаса. Йәшәйбеҙ! Ҡыҙҙар, тамаҡ бөтә, бөтә, аҡса бөтә. Әйҙә, уҡында илайым. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, бир. Әйҙә, Минең атым яҡшы. Мин киттем Магнитҡа. Магнит магазинда видеокамера наблюдения ҡуйып бөткәндәр. Беренсе студенттарҙың турсыҡта китеп алған барғанда ошо хәл килеп сыҡҡан. Гүзәл, мин арыным. Түгел инде, хәҙер килеп етәбеҙ, хәҙер. Гүзәл, мин түҙә алмайым. Минең кроссовкаларым аяғымды ҡыҫты. Ҡояш ҡыҙҙыра. Хәҙер тиҙ килеп етәбеҙ, хәҙер түгел инде. Түҙә алмайым, мин ҡаҡшаттым. Ә мин һуң нимә эшләйем? Бәлки һин минең өҫтөмдән төшөрһөң. Буфетта булған хәл. Свежий беру. Мин бында өс килограмм эшләйем икән, белмәйем. Ә һеҙ беләһегеҙме? Бына беҙ икенсе йыл ошо командала ҡатнашабыҙ. Һәм беҙҙә егеттәр юҡ. Кәрәкмәйҙәр. Ә беләһегеҙме нимәгә? Беләһегеҙме? Сөнки беҙ бында Һәм ошо менән беҙҙең егет канал һәм ер. Студент тормошо, ике донъя бер-бергә үтеп китә бөгөнгө көн. Шул йәмле. Йәштәр FM командаһы. Алҡышлар, дуҫтар.